Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini. Ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Bak sidroe ureuëng dalam pergaulan rumoh tangga lé keundak di Tuhan na nyan. Maka na, na karena iradah Tuhan na. Karena iradah Tuhan na. Pakon iradah di Tuhan na? Karena teupeu na. Karena kudrah ka deuh luwa. Iradah pajan na. Karena lhèe boh sifeuet nyoe dalam secara ta'aqqud harôh meureup. Peue na itu buet kudrah. Pajan na itu buet iradah. Musti kiban musti buet meunan karena itu na ilmu. Nyang meunan adalah kudrah, iradah, ilmu, tiep barang nyang ka teujadi musti hana leupah bak lhèe peue dan laén. Beuna kudrah Tuhan karena ka deuh. Beuna iradah Tuhan sehingga pakon cit uroe nyoe deuh. Pakon keu nyang meunan beuna ilmu Tuhan ilèe sehingga meunyoe Allah Taala hana ilmu keu na maka han iradah na. Meunyoe hana iradah na sama dengan hana jadèh na. Peue teuma na, adakala na, adakala hana. Neuteupeue lé Allah Taala bak ureuëng nyan hana aneuk. Sama dengan hana iradah. Hana iradah na aneuk. Abah hana iradah na aneuk, sama dengan hana nyata na aneuk. Bak ureuëng nyan neuteupeue lé Allah Taala na aneuk, maka iradah na aneuk. Apabila iradah na aneuk, pajan iradah, maka nyata na aneuk. Nyoe nan barang nyang iradah lé Allah Taala nyang bak pokok dasar itu barang mungkin. Tetapi adat troh kenyataan nyoe ka keu lé barang mungkin. Ka cit barang mungkin jeuet na, jeuet hana. Nyan jeuet na, jeuet hana, itu barang mungkin ateueh nama barang mungkin. Tetapi barang nyang ka pasti na dan barang nyang ka pasti hana, kon lé mungkin. Ka jeuet wajéb, tetapi kon wajéb zati, wajéb aridi. Pakon keu jeuet ka na? Karena neuteupeue lé Allah Taala na. Ma pakon beujeuet uroe nyoe na, karena neuteupeue na nyoe keu uroe nyoe. Pakon meucéh hinoe na dan lagèe nyoe na, karena neuteupeue na, maka lagèe nyoe na. Nyang tanyong duek uroe nyoe kan? Ka padé-padé ka peurumoh na hinoe lom kan? Pakon keu jeuet uroe nyoe barô na? Barô neuteupeue iradah di Allah Taala na duek hinoe siuroe. Uroe na, nyoe uroe nyoe. Kiban na, nyoe lagèe uroe nyoe. Ma pakon jadèh na, karena neuteupeue lé Allah Taala, pakon iradah, pakon neupeudeuh, karena neuteupeue lé Tuhan na. Meunyoe na, até ka jatoh bak uroe nyoe pakri, jeuet takheun nyoe jeuet na, jeuet hana. Jeuet lé, wajéb. Wajéb na, wajéb na, tapi kan merupakan satu kewajiban dari Allah. Nyoe geukheun kon wajéb zati. Wajéb aridi. Peue aridi? Karena ka neuteupeue Tuhan na. Nyan peue teuma nyang na. Meunyoe neuteupeue lé Allah Taala na, maka neuiradah untuk na. Dan neupeudeuh na. Meunyoe neuteupeue lé Allah Taala hana, hana iradah untuk na, dan hana neupeudeuh na. Cit tugaih Allah Taala neubeukah adam ateueh adam. Meunyoe ka neuteupeue na lé Allah Taala, sama dengan peue neutuka adam, yaitu dengan wujud. Itulah, ma syaa kana, wa man lam yasya lam yakun. Artinya, hana neukeundak lé Tuhan untuk na, pasti hana. Meunyoe hana neukeundak lé Allah Taala untuk na, sama dengan pasti hana. Meunyoe hana neukeundak lé Allah Taala untuk jeuet, pasti han jeuet. Meunyoe nan, antai ka jeuet pakri, jeuet nyoe neukeundak lé Tuhan jeuet. Neukeundak lé Allah Taala itu adalah jeuet, itu makasid. Sedangkan adalah Allah Taala, antai neupeugah kudrah iradah Allah Taala apa laén, bandua peue na, makasid dengan iradah kudrah Allah, dan wasail dengan kudrah dan iradah Allah. Meunyoe lé Allah Taala ka neuteupeue na, sama dengan itu adalah Allah neubri, dan Allah Taala neubri jalan untuk na. Meunyoe Allah Taala neuteupeue hana, maka lé Allah Taala neubri jalan untuk hana. Teuma hana neuteupeue jalan untuk hana lé tanyoe. Meunyoe lé Allah ka neuteupeue droe keuh hana keuturonan, neubri jalan lé Allah Taala. Bak droe keuh hanjeuet na keuturonan, bak droe keuh hanjeuet na keuturonan. Roh nyang geupeuteumon teuh. Meubandua hana niko, ka tiga. Neuteupeue lé Allah Taala droe keuh na, droe keuh na, tapi nyang bèk meusapat dua teuh. Ureueng inong cre ngon ureueng laén na aneuk, di ureueng agam cre ngon ureueng laén na aneuk nanggroe. Jadi kuasa nyang teupeu, nyang teupeu droe ka aneuk kon nyan mak. Jadi peue nyoe, pada droe ka aneuk, tapi bèk nyan suami nanggroe. Nyan nyang droe, walaupun ureueng takheun, troh até keu nyang meukawen. Nyan keuh neuteupeue lé Tuhan, nyan keuh ngon nyan kadang-kadang lahé aneuk sidroe nyang cara. Maka kalau hana layak, atau balek. Ngon nyan rhot keu kanjai tu. Bisa jadi juga tu. Di antara ma syaa kana wa ma lam yasya lam yakun. Nyoe peugah hakikat. Hana lom tabicara tamong lam syariat. Peugah hakikat itulah peugah maqasid. Itamong lam syariat itu adalah wasail. Meunyoe Allah neupeugah maqasid, neubuka pintoe lé Allah Taala wasail. Nyoe nan qada qadar teusampôh tu. Bèk qada qadar maqasid, keupeue lôn mita péng, meusoe kaya ka meusoe bak Tuhan. Keupeue lôn seumayang, asoe syeuruga ka meuri bak Tuhan. Itu maqasid. Tapi tanyoe hana taklif dengan hakikat, taklif dengan syariat. Neubuka wasail. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya